saka o nukhung swiya kho bisnani kokdrop. Asta watwi mang waijak tini hopung. Hwnkhe hopung watwi bagwi rok borok rai manliya. Hwnkhe bwtwi bo aram nangkha. Wak bwsa watwi manjak belai. Bo tabuk nahar thwi paiya. Bwtwi tongma khe nai hingna. Chikon chikon ba. Kisa kisa tongma khe ono kusuwi merum merum tongma khe. Hwnkhe aboni tabuk nai nigena, namo phunukgena. Watwi mang wai tong phai kona sini je phung mai mani miya hore simi watwi mang saila kwrwi khe sela sukha. Jotono watwi no mang tongma chana jaga kwrwi sukha. Mar wngkha watwi phaimani. Watwi mang sukha le sini yango. Watwi jup jup. Ei muchung merung kha. Kumo. Bwsa. Mar wngkha mo chikon sinjo kungdrong kha chwng kasu. Tobi borok tei mwchang kha. Teisa haino hai bwsa bwsa kha. 7ta. Agi khe 12ta 5ta khe 7ta. Ako tabuk khe chang phuru tongwi ko. Agi kuphur kuphur kosom simi. No, mirik lai bo mar chini chikon, hano aphuru khalai to, mirik lai. Borok eng aron thang loi, hingkar thang ta. Khela se khai jang borok. Thung masa siri khela khai tongo. Phaibai khe, phaibai khe. Bumano khorang khana phai. Buma. Marung dong. Yang nahla. Chai tong phuru phuru phuru. Ani bwsarok kating tongo.